near Privis and Brown Lowry Prof Park. Foothills County near Diamond Valley. Foothills County near Okotoks and DeWindy. Rocky View County near Audrey and Crossfield. Rocky View County near Bartow and Madden. Rocky View County near Cochrane and Rocky View County near Aricana, Whitaker and Catherine. Environnement Canada a émis une alerte dans votre région. À 15h11 le mardi 17 juin 2025. Une vague d'orage violente est en vigueur pour ville de Calgary, cité de Rockview près de Bragg, Creek et de la résidence 1, cité Yinap, cité de Foothill près de Prévis et du Brown Lowry Prof Park, cité de Foothill près de Diamond Valley, cité de Foothill près de Okotoks et de Winton, cité de Rockview près d'Airdrie et Crossfield, cité de Rockview près de Beautrail et Madden, cité de Rockview près de Coq, René cité de Rockview près d'Aricana, Basse et Catherine.